Iniciaremos este video con un metraje aterrador de actividad paranormal. Un grupo de investigadores en Pakistán publicaron un video sobre una visita a una casa abandonada en una granja que supuestamente está embrujada por el demonio de una niña pequeña. Primero, puertas y ventanas se abren y se cierran solas. Como si fuera poco, mientras siguen investigando, empiezan a escuchar un ruido extraño proveniente de uno de los cuartos completamente vacíos y abandonados.